Un kos importante di e konvenshon ta ku bo komunidatnan ta esnan ku ta trese, ku ta karga i ta bisa nos ke pa esaki, sigui hasi esaki òf nos ta haña esaki, nos mester salvaguardi'é. Esaki ta bai wòrdu pèrdí, e ta riba riba un lista di ku ta bai pèrdí, nos ke hal'é bèk, nos ke mustra mundu hey, bo sa kon? Anto tin e partinan ei ku nos mester traha riba pa nos no pèrdè nos kosnan. Ta sinti ku boso nan ta wòrdu respetá pa esei? Mi ta kere si poko poko e ta bin dilanti. Mi ta kere lokual ku ta hasiel un tiki no kompliká pero e ta e echo ku UNESCO tin sierto terminologianan i e tin su maneho ku e ta traha, e forma ku e ta traha, e forma ku tur e paisnan a bin ta bisa asina aki nos ke e kos aki ta buki diki tin ku ñe kriteria, ku ñe forma kon bo ta hasi esaki. Anto bo ta mira na mundu, hopi parti di mundu nan ta masha orguyoso di esaki. Ora ku bo bai e konferensianan di e tokante di e konvenshonnan, bo ta mira ki orguyo e paisnan aki tin den nan patrimonio, riba nan patrimonio. Por ehèmpel, ultimo e ta tin e konferensia na Maroko, bo ta haña ku Paris, Fransia. Fransia bisa bo sa kiko nos stokbrood no tin balor pa humanidat mundial i nos kere nos kere riba e lista representativo ei nan baguette. Dus e orguyo kon ta trae pan e sistema nan ke eigene nan ke tum'é na nan. Bo por mende? Aki na Boneiru rei nos tambe tin nos lista di inventario. Nos a kuminsá traha riba dje fe tempu ku ta tin e maneho di kultura di Boneiru na aña 2009. Tin hopi hende na Boneiru ta kòrda esei tambe ainda. Nos a presentá un korant tokante di esei. Pero e e kosnan ku ta identifiká nos, por ehèmpel, tur nos festivalnan, Simadá, Maskarada, San Juan San Pedro, Barí, ki mas? Sí, básikamente esun sinku grandinan bo tin. Bo tin nos tradishonnan di traha kon traha kas, nos chikuchá, traha san barku, toka zag, toka kacheti buriku, asina tin hopi kos mas ku ta tipifiká Boneiru. Abo ta di Aruba, bo tin dande. Nos tin barí na fin aña, nos tin maskarada, tin hopi kos nos tin un tiki komun ku Kòrsou, manera tambú i barí. I na Aruba tambe mi a komprendé tin un tiki tambú, dus nos islanan ta kompartí esei. Pero tur e kosnan aki ta hasi Boneiru Boneiru. E hendenan ku ta traha e kosnan tambe, e kon pa traha e kas di pali mènshi ei ora bo yega na e dak ei ta zomaar. Bo komprendé? Pero boso ta sinti ku e ta wòrdu respetá? Dus e hulandesnan ku a bin biba kinan òf esunnan di Colombia, Venezuela, pasobra tin diferente nashonalidat kinan. Nan ta dun mei pa siña esaki di Boneiru i inkulká den e kultura di Boneiru òf boso ta sinti tòg ainda no? Nos tin nos huppele huppele, anto nos no kier un tambú, por ehèmpel. Nos mester esigí e rèspèt ei. Anto esei nos mester hasi mas tantu, den tur sentí di palabra, riba tur tereno.